yukuba tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu buriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono babata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil ya bwigo chiriye chamache inyaranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati gwekari guri iryabantabati bwigo imeya uru superstores nero eduka yuka yibwate emixer yibwochogana chirangi wikamunuragani wochoganire erangiriga aseduke ya uru superstores na wokwege namuna ekale ya watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutari rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enyekenga enyumba yao use asomete use chire chibiasara nchibwato korelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke ya uru superstores yerotoka se enyumba ya uru complex imiyumu churigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene ringi ya Credit Bank asamange bakire simbetera seti namba chabo 0111161500 Uru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Manchomo ligerele chinsa ninya chele tukeliga alia alamisi tariki 25 omotienyi okianda mwaka bwechirwe na 25 eke nekionga chinsa nya senchira yobo ikrano cheni ngongoro kwaro ni toto nyangiri utokubwata na arkonsa mimenyerelio nigakoro kwa Wilson Makoli naya negatia na kwa ligenelia sekionga chinsa nya emagoro yalero oigo tebekananga ibe bacheke tongo Bitongo bire se bitongo bira se pare korue ke umbunya bisabo ne bitongo bire vinge mono abantu batano niko bategero chingoma chintindi asoma basokono mubwe para uyo nyaka wakane ko chinza macheke umbu imeye bunge nyali bali chache chitari nchiri bakonyora nande ko batere nakibara barakonyi skuru kitu abana batware chimbu chingiya abana basome bakongu na habataneli abaya b'ekisukuru imeye county ya Nyamira nigo banyora megalio igoro yobotaneli bw'ekisukuru barose chikabu cyo kuri mugondo ujiwe ka se factory isangi akiri chingiya chitoa grade eye bwateri wina na se chiro iro wa 400 batora abalimi bekemariye kagwa nigo basegetirwe kugenderera gusimeka kemariye giko batakana no konyoro kuya ku mushahara asoma koyo
Abantu batano nigo batigirwo chingoma chintindi ase omubasukano bwegari onyarakaba gusombasukano bwepara onyarakaba kwanekiwa chinsemo cha Kiumbu ase ebunge ya Nyaribari chache kulengana kirori nigo egari enge yale gotema kwetanga kurwase goswa ase bitongo ime yatumana amo ne pigipigi gendukirira abatana abo konyora chingoma chintindi nigwanyakaba kubulia ebitongo ebire chinsemecho binyarakaba bigotichwa. Charles Juma yakero kubetse pigipigi award ite ya Kiumbu tora se pare ko Kiumbu Nyabisabo igale Nyabisabo nyantrago mubaso kanoro abeiro mobepi gari ya tumane ne pigipigi ya iga cyose cyare go turimbuka bono ego tebekananga ibe bacheke tongo bire se bitongo birase pare korue Kiumbu Nyabisabo ne bitongo bire vinge mono ngo sabaiga abantera abaminto bechipigipigi tobe maiso kiagera tutupe tugotumia side mira na mono tonyare ko batoko bakeafu ase pare abantera abaminto bechigari kaindiri manyanga na intu abantu bechipigipigi bamura bamino na abana baino na abantu bamino tago tebanga tubwatera ityo kobera para we do have that right kiagera na intuna bandera de chede school kare ko alde pigipigi motu manyanga mumuru minoro abora nyari ka bugurti mamo mino musibati guru mokao kare ko imoko ko chichwa tu mumuntu lioka ubo maene no ani guru to gochi kiagera yito ka tebaigo abandera ba minto bya tucharani na mono tutie kunywa maru nane jago saba serikali yetu ya Kenya serikali nene korosia chipara tafadhali tarere pare ya Kiumbu Mosasa Nyabisabo udare nyantrago ebitongo biro vinge byogukwa nande byogukumia usuru ne yakitokoru akionko basaba abantu baitu bechingenzo awa tema sana kubwatie pare nyare ko bageko karwa innovation na habari mibeke malikie kagwa kurwa se factory ya Nyabominte Nyangoko ime ye ward ya nyama ye bunge ya West Mugirango county ya Nyamira litukulia lero niko banyaraka bakomera na sibanyaka bakaruke mugoko ko bwatekana amonoko ni gwekagwa yabo ase ligo lirigiya niko boigo esigeto yarwegwa abalemi beke malikie ko gendera gusimeka kamalikie ile bagende kwenyorera ligasaligiya ase amatuko alebosio molikito fatigari gisemba na mange barose chikau chokuru mugondo ojiwe gase factory isangi akiri kingiya chitoa grade eye bwateri wina nase chiro iro wa 400 batora nase igeikaro kyogosieka umwaka pose anyo general meeting ekyo kyabareta mo abaremi bekawa kurase kiwanda kya Nyabomite eryo kumanyiwa inakyo bonchorere bwabo bwakoreka wikabara bwo wakanwa kibesa kyabo ene anyo general meeting eye ukwane biasa bya baremi kana kiba kori biasa bya umwaka mugima wikatwa bakanire rero bine ko bwatia tubwate Nyabomite bwa factory nya factory ntale ko Nyabomite main inaende yari tujwa singia 102 and 70 cents Nyabomite Nyangoko yere 02 na borobo bani wa tingi 100 na senti 55 Kioge ero 03 nero njate amedari ete 202 85 cents nonya nigo abaremi baria batarasimeka ikawa nigo basemiwe koyesimeka puna nigo yabeire yerigo riri nene naigo mbwango erasirie obotaka ase chinga kahawa ni gold vile tunajua bei imekuwa mzuri na tunawahimiza ya kwamba waongeze acreage ya kahawa waitunze vizuri waweke mbolea wapate mapato mzuri se ensemo y'abarai abo batenenderete ebigwanda byekawa nigo basegetirwe koba abasyoku kila kitu natakikana kama ni nyumba ya Nairobi ile pesa inatoka huko tunaelezewa inaenda hivi bado kiingia wacha wakawa waelezee vizuri kabisa mnaelewa hii ilienda kwa
Kubwatikana amonaya nigo abaremi kurase kiwanda ikiiga bagokeire ugwakanwa ukuya ase umwaka uyu na baganirie abanasiasa tibabaisa weswana nigati eriokoreta siasa asoboremi bwikawa abaremi baminto kobatebia tutigana na siasa ligo lieri liachire kawa torende kawa tonyore ligo lieri egere usindi tokonyera abana murochero goro yachire roche rogoro ya akiko bareti bwere Nyamira tigese ria basanta bagocho okonya goikaransa kobeka chi meeting yokorwani basari oboremi bwaito si tokubani ngambia mono ase emirimo embia baokora ekagwa twari kuri chisiringi 10-15 lakini bono chire 100 gochigoro igo tigaba abarime bamindu toende mugondo tokore gas na into tochore kagu torete kagwengia erindo oboremi bwaito bagenda katotigarete asenganeye yoboremi nigo igatia abaremi baorokia ogutagokiwa kwabo ase kemerigie chae anene maiga ya maguri ye bonus korariwa ase barorekana komomochia omoseneta Onyamira Eric Okongo Mogeni ase ogutaigirira omoremi bwechae erio anyore rigesa rigia tebiana kisi aseria bwatatige agenda borongeiga eseneti nerego etie bintu abolinga yecha yaito yachiete agocha gototebie samatanga ye nero enjira eyemo yokubaenekeria abaremi bekemerigie kawa korwase kiwanda ikiiga kya Nyangoko obwene nabo igo obwasioku igoro ye biasara byabo byekemerie kiiga gya ekawa Gingo reporter Gatembe korwaiga Nyangoko igiye gutuka imeye ward ya Nyamaya ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Jefa Tigad Kisemba na huyo kabire umwamsie bwe ward ya Kiogoro musike Samuel Apoko nigo aganirie bali bonsi bagushwikirana rituko lyangyo ase giti kya Gusii Stadium asomuyega bogo chengera okoba okwikiama kya ODM ase emyaka 20 banyagoba bakwenekie omorembe nabo igo botoereru bwigoro kigima kolengana nere niga anyara kobaga kubatuka ngwane yo kwaniapa yaye omuwaziri bw'ekisemi musike Julius Migoso gamba na nigo ekiama kya ODM kirobiri gotwara omuyego monali rituko lyangyo ase giti kya Gusii Stadium muna enjira yamo yo kwenyora na gochengera okabagwe kyamekyo ase emyaka 20 kurukia nyato kabage gochakigwa mwaka w'ekiribubere na 5 oyo gakoro ku mheshimiwa Samuel Apoko mwamsi Kiogoro kabeire ono ntebya bakusiba mindonga bari mwesi moraba bwatani bwe chama ya ODM mwesi motoke ase stadium mambia na ndemo wera kamwe patrida ekorokwa mheshimiwa Raila Amolo Odinga nduna bagusi ndu twamenyeire chisemo chinyinge cha Kenya etokora ryo morembe obwanjani chinga kichons eganya bagusi na inumo kweboka bokinga na inumo tagetobora inga kiende ugatumu twaro morembe na ndu mwarigania abantu bonse ase a community yetu ya Kisii na kuwa mono moyo yo tutagetobo of very successive mwaka Raila na arore na bagusimba mwanje na ba mwanje kura buri tangani yakora twa mwaka chikura mara gatatu bono ni pia yo mo CS na ile libageri gotebyo mwaka Raila nga you are most welcome to the delegation meeting na anniversary 20th anniversary ceremony ye party ya ODM in Kisii igo mwaka karibu ande karibu sana no ndo tagete koreta fucho atware kumusaba ngamo ikomo cheno mobwate aye mfuche ya tagete atiko mukutano yora era nera chabango mukutano ye amagora fucho ege kwara onye totagete borai intotagete abagerabu asira ira kuru intotagete abakenya bande asaba Kenya bande bagocha Gusii banyoro morembe igo twatena na into naba Gusii on behalf yomo CS yoito education is Julius Migoso gamba yogoteba ngomorembe no totagete onde bwensi oromo Kenya na bateri bari gutara andonsi Kenya na kwa mono Gusii yeito astokorwa na somo CS yakorwa ngomo yego mambia twanyosabera maskania manene no bwanja bwabene oere buya nekarora ere buya tumere Nyasaye mbuya mano okuno kware ngoko kani komo CS na Gusii baito boss na matuko amake magiga ya pena dorindo wanchira nwane kambira buna umuteneri bwekiombe kia abarundi bepipigo support boda se county ya Nyamira lituko lia lero nigo olindo hakora egekaro amo na wateneri be boda ase banyara kaba bagochora abara ao kurwa ase chiwodi ao ime ye county yo ya Nyamira mnagotume mulikito podcast okar. Oyo yagoro kuma mheshimiwa Samuel Apoko mwamsi Kiogoro kabeire nigo aganirie bali bonsi bagushwikirana rituko lyangyo ase giti kya Gusii Stadium asomuyega bogo chengera okoba okwikiama kya ODM ase emyaka 20
Olindo yuekine kia Kenya koba gutuguterwa are na nene kyo kia bege tukonyara koba ge kwamererio bobuibwaye nigo litukulira nyara koba gakora ege karo ime yorogongoriga rwakeroka ekyo kyalengete konyara koba ge kubabwa tukira chi certificate abarayikorasi wadi na bigo komachora omuteneri bwe sub county ya Masaba North igona biri no mwako monege kogera abarayi ko baganyirete baye bwe forwardinga injira kitoko suma Masaba North naende abarayi bonsi pi badimandia direct na tumira na iga batebanga abachori bwito babokore muna babokorire abachemani bachori tumachemani be chibod na abachemani no machemani be sub county oyo okonya Masaba North mojando ndi bwansi pi okolekana Masaba North igo oikomanye kanenga abarayi bakora Masaba North mbarani chama nirani oyo achori no machemani asi sub county ya Masaba North bakuwata na wachemani be chibod branch yaito ibone ko kunganero Masaba North certificate yabo kolenganamo na Bernard Olindo nigagendere ko bagatabanga libereria ga siasa na nene ase sector ya bodaboda yagendere ko balikwane kiwa segeka igolirire sector yiga kwira na megasi bona tebire insi buraibwa ya sector ne kunyara kabage korambuka elio kunyara kabage koba embolia ocyasa bagende abaga be chipigipigi rango sinji alengo chikura echichiara te because bions bikonya bire ko tini mbiara te ebinga ta chinguru aso weta se county iti yonsi pi kounganiza bana bodaboda kuna konya tu akabere kurumaya bigona 1 minute nga gochakira bono iga nkagetenga twajakire sabaria na inde otura petoko teberani ora inya sawo kurwa kuna rule iga nkagetenga ase kipindi kaba muraba iwe para abana bodaboda sinjira yo maene nigitambukiro boigo egati ya abalia bachoro kurase sub county ya Masaba North banyara ko bakoria eiranga batukunyara ko bakobotera na Olindo winenchire yemo ya sector yiga kwegendereria enaya gwe certificate ekonga chinguru cyako kolegasi Masaba North buno mu chairman of bodaboda nale ngosabaiga aba chairman mora mwanjire tugwatera ndakolegasi nale ngosabaiga ndakabere tuabeire toko musanana asinge njona bwate kibali bono na atwalire ekibali na njo muyingo rwaneresege mwanjire turwanesege ya Masaba ngotebya abana chairman bonse beli ko maward mbiyamono asokonge gasi yeye na nimba korere egasi nejinguru chons na bali bakwirukanga neji chairman bandia wansera lero na komesire na sensemo eyukonyeko benga oburaibwaye Olindo niyo yanyara kabage gosiemo ebyara asiyaganiriwe kwenekyo botwerero chingaki oburayo buye bwagendere ko babokwenekigwa na nene imeye sub county ya Masaba North nkageredenga utuma ya bono iga gochakira boniga oni wadisina toka soka nkwane dole korora office eyua egoperate ase Masaba North egekogera twakorora bojori egekogera twakorora bojori yo ikakira abarayi bamanye office ya basere ase members bakonyora muchando bakogenda baenda bachikororo no mwelio ye ninga barundi chipikipiki abaga banyara ko bakobotokirwa bosemia kurwase eskure yamo ya megelio yo bubunde bwa para eyo yanyara ko bageko basemia ngakibonde kwerinda kabarase chipara elio gutanga imibasokano ya chachi mkiona mwana bodaboda mmoja wenyu hajafalia ile sare rasmi ya kuendesha pikipiki ni jukumu lako wewe uhamasishe yule ndugu yako pia akazingatia ile sheria ya barabara sawa sawa ni sana wana bodaboda oye hakikisha jioni nyumbani watoto na mama wanakusubiri wakupate so hakikisha unapoendesha barabara uendeshe kwa umakinifu ingo report ligitasini kya uwanjete kya Gatembe kuiga imeye county Nyamira njigo nkuru kwa Polycarp okara bunge ya Bonchari county ya Kisii nibasokena korobekana hali tukulia lero esibanya ko bakomurungania huna niko babeire bakonekyo bachenwa ase echireyo ase myaka ebere bono batanya ko bagwakanwa ne county ya Kisii niko bamuchirio botiniribwe county ya Kisii esibanya ko bakoboria banya ko bakonyurwa na koegwa engeria yabo Nguru baro ni ogero soti yondo mochema ni group yego kirini suna kaiga bono twakorire gasi yeye 2016 twachagite no mugaba no ngwae twachire simbo tubwateire kabo simba ekera ko bori kigura gabana ngwae igakorire tamu ya yakage bono simba bwate abombo jime ya ngetu abantu bo ngwae ngana kige ko yata twakana emetien ikomi nebere
emetinyi 20 hiyo ni miaka miwili miaka ibere megima tutana ko babei na ile bona utusinyire kibasa bona akari watanga kingao ngaba nongwa ngana roliete kibasa kyaito ngaba kali nombati no mwamusio ito nombati omwamusio ngayara rwera chikuri kibasa chiria babere to kore gasi no boremereria na bachiko nyoru lakini kwa bataremerere no nyamba no gocha goikira kubugori atueye amasikane tato mugambi ito nyendi na rato sigete igete ngabano obogori abantu ko bareta ntuto banyete ngakitige bangato ekibesa toira nemiro gone gaikira tukanyora abantu bajire no twaje tukubugori atwana kinki kegenderere tabo bono katuchunguza tukumanya batebunga buna moko bugira emoko kiyo gwaku nabo mugambi aruri report yele bono ntagete kumugori ko mugambi ntagete kumugori mugambi ito ritwarobere tali tukori mapi tukamurobera tukamoekura tole metanga no muntu tatakonya ntagete kumugoriga ere nanje umwana oya etagende sukuru tasoma ere nanje abana bae babechicho kora buna mano sune kasi toro aba inya sore noere amaruno wale abana baite baseriri nisho koba nono yota ari kucho kunyunya soro no kohonyi ndo kotresa nchege ntote te kobori gaba na Simba ya tengeta ya ite kabisa tukamwagira chikura 100% urubonjari bono ikiro to togaroki agargo toroka na ituna abantu ba nigo tukulia rabanyaramegeria wose no kugania bwoko yaneke buna ngokini bale ebirengo bya masomo za chisukuru echo imeso niyo ya mocheno munagotuma muri kito podcast okara obunenjere ya moyo kubeko musinge umyago cyase aba board member abo bachora se chisukuru imeyezo nega ya mocheno egotoka imeye sub county ga ya Masaba North imeye county ya Nyamira nigo litukulia lera banyarako bakonyora megerio nakiba gutunyara kwa bagakora imirimo yabo ase chisukuru barabaya tubatemere ko ando ko gusanga cyane kiri bakonyora nande ko batere nakibara barakonyi isukuru kito abana batware kimbu kingiya abana basome bokomu egere nantito chiko konyora nga matunda twanyara matunda kubase ekwendo masomo ya maya akoro curriculum based education usangerekano yiga onyara ko bagokora wa mona Kristoba Osinde oyuru mu county education board ko rase county Nyamira nigagendere ko bagagusegeta ubuya bwo kubwatira nase chisukuru nanene chinga kime chande menge ekubwataniwa mo nabana board abayiga egentu gikwira chisukuru chinyinge kogwa kurengana mo Osinde nigagendere ko bagagusegeta abali mu kweneke bunango beka baroburuso bya gucyasa abana asagendere ko bagataba ngo kubwatira negati abahana ekenyoro abali mu naboyigo na aba board member abayigambo chikunyara ko bakwenekya abana kwenyorera amasomo yo muri yo muyiha uyu manyakante na CBC okorewa gasiamo une kiombekemo ase bali chisukuru toko ka stakeholders education office sponsor abayiboli abalimu abana school community yani community ya school ase school ere ekore community ne ya sabeto school ne ya sabeto ne community so abono zo takanga abomo boboro kubwatana kobo asa once egere abana baitu basome bya ningana korengana muno mu director bwe amangana ya masomo kurase jinseme chiga cha Masaba North asereta ogano agendere ko bagagusigatana gatebo mwana nigatakira ko nyara ko bagakwegwa libagalitangani elyo kwegenderia subuguma bwa yasama tukale busyo because in the past we've made a mistake of talking about motivation to mean giving the teacher more spirit than the learner, but the fellow who should be assisted most is the learner. That is the person we are nurturing. That is the mind we are developing. So through this training, there's a lot we've shared with the new boards of management. Ingana iguru ya siasa ichikoletwa gochase chisukuru na bego chirere chisukuru kugwa yanyara kabage gukwanirwa asiyagikiriwe na obomo kuganirwa elyo chisukuru kwegendereria siasa liye gocha karoko nyoranga board of management mbari ko inform mbapo ati picture of what's happening lakini nekitwa batebelinga we need cooperation tutageta harmony obomo we are all stakeholders abuna mission church minister of education abaiboli community abaiboli babana na community ya school those are two stakeholders abalimu abo sacrifice a lot for abana baito na abana omweli oye egati abali beke nase omusangerekano yiga ngo barukire ko kiwa kwabo kubatakana mo na megeli yiga ayo baratunyara ko bagutumika elyo kogendereria chisukuru. From here what is going to be done in our schools as much as
as far as school management is concerned, is going to be of benefit to both the teachers and the runners. And otherwise, thank you so much, our director, Masaba Sub-County, for having taken us this step. We believe that as we are going towards the end of the year, we want to wish our learners success in their exams. Gingo ripoti ligetaseni kia wanjete kia getembe kurasi nseme chiga cha Masaba North ime ya kaunti ya Nyamira inchi gongoro kwa Polycarp. Kara Mwancho muligereri goikirabo no tugukorera magana maiya yekeunga chinsa inye magoroba ya lero chini gongoro kwa Haruni Ototo Nyangiri kuranse memenyerio nigakoro Wilson Makoli na boy kuranse ma transmission nigakoro kwa DJ Hudson ngose Kevin Ongeri na twenzi sobwamo nigotokuganiria obo tukobya. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntubwate showroom asura achabwiri giriria mabati enda usialia utagete showroom yeto nigo engale iyurengia na wigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa bigo kurigiriria amabati aiga ntubwate etime tembo abuo bago kolimiro ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na wigo cho tebelie kende gensi uragania bago tebelie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuari ye chikala au na wigo ayuari babwata chi profile net gauges au na mono babwata normal corrugated na wigo box corrugated aswigo babwata boomerang ayuari aye chigech emengetato asama mabati aliaje chigeche marongibiri na isaro na sato babwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM niko babwata lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design babwata ligani kabwata chikala buna bono lia chako grey brick red tile red maroon sky blue na wigo na green ubutambe bwa mabati liga niko bokolengana amo nukwanyagwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyari kabo gukwerera amabati yu akomenya sivika ayo chane warrant na wigo ayo urakwaburu kasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yebutoka se nyumba ya Uhuru Complex iliyo chuligo busongo iyo rangene duka Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene wingi ya Credit Bank asamange bakere simgotra se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.